Nɛr malä kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin liŋ kɛ ruacni kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ɛ ji̱ ram mi jadid, go̱o̱rä jɛn ɣöö ji̱n dee subscribe kä Nuer Online TV. Kɛ ɣöö dee lär tin kɔn tin ba nöŋ kɛ Nuer Online TV dee kɛn cua mal a cup kä ji̱. Ɛn walɛ cäŋ kä 1 kä pay 5 ruɔ̱n 2024. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat inɛnɛ ci Landit Network kä min di̱i̱t, cɛ to̱l, jɛn da̱a̱n ban liŋ gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Kɛn kɔn wä rɛydɛ go̱r nɔ ji̱n dee subscribe kä dee Nuer Online TV dee jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ dee lɛr ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup gua̱thni tin go̱r kɔn kɛn ɣöö dee kɛ cop thi̱n. Jɛn lɛr da̱a̱n in go̱r nɔ dee kɔn nyuak kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi mɛn guic in ɣöö dɔ̱ŋ dee lar kɛ gɔ̱a̱ru kɛ jɛ kɛ thok nɛn ti naath dee ja gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci nɛmɛ ci jɛ liŋ. Banɛ ruac ɛmɛ ban jɛ cu liŋ kɛɛl, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn cɛ tuɔɔk kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ jɛn thurɛ, duŋ network kä mɛn dan ɛn ci to̱l. Landit ɛ di̱t ɛmɛ jɛn cɛ riap kiɛ cɛ to̱l, ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛn ɛmɛ thurɛ kɛn kɔn wä kä duɔ̱ɔ̱p dan to̱l kɛ jɛ kiɛ lat jɛ nɛy, cɛ tekɛ run da̱ŋ dee. Ɛn mɛ to̱l ɛmɛ ɛn Landit ɛmɛ. Dee kɔn ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ to̱l da̱a̱n cɛ to̱l kɛ jɛ. Ɛn duŋ network kä mi cɛ to̱l ɛ jɛn ɣöö dee network dee rɛ thil, kiɛ ci network cɛ dee lät. Ban jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛn gua̱a̱ dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä thɛnydɛ ca lat ɛn ɣöö, tëëkɛ Landit mi di̱i̱t mi ci to̱l. Ca lat ɛn ɣöö ci Landit network kä rɛy cieŋ kä Akɔc rɛy dhuaar kä Twic rɛy wec kä Warrap State, jɛn cɛ to̱l kɛ jiɛc la̱t ɛn Landit ɛmɔ. Ɛn Landit network kɛn ɛmɔ payɛ yath piny kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca la̱t kɛ jɛ kiɛ payɛ la̱t. La̱t kɛ jɛ mëë thaar kɛ ruɔ̱n 2023. Ji̱ muktäp kä telephone mi di̱i̱t kä South Sudan. Ala nɛy tin kɔn ti la network la ja la̱th kɛ rɛy wi̱i̱ni tin kɔn ti dee network dee lät thi̱n. Kɛ nɛy ti ŋuan ruac kɛn kɛ telephone ni kɛ kui̱c ɛmɔ ca go̱r nɔ dee network dee te rɛy wi̱i̱ kɛ South Sudan. Kä ci network ɛmɛ kiɛ Landit ɛmɛ cɛ cu to̱l ɛn tämɛ, teni jɛn kɛ ruɔ̱n kɛl kä ruaadɛ. Cɛ ji̱ wec moc kɛ diɛɛr mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö ɛn Landit ɛmɛ ɛ jɛn da̱a̱n kuan network, kiɛ jɛn ku network kuɔl ɛ lɛt kɛ jɛ. Ci kɛn diɛɛr kɛ ɣöö ci Landit ɛ di̱i̱t ɛmɔ, mi pay la̱t cɛ cu to̱l kɛ pɛ̈th, kɛn run kɛn kɛ naŋ. Diw kɛn ɛn ɣöö kɛn kuak tin kɔn kɛn la̱t kɛ network ɛmɔ kɛ jɛ kiɛ Landit ɛmɔ kɛ jɛ kɛ kuak ti pual pual, ti thil buɔ̱m. Kɛ ɣöö, te ruac kɛ diw rɛy jɔam, la network cäŋ wa ruac na ci na rɔ̱diɛn liŋ ɛ gɔaa. Ci nath ci kɛ rɔ̱diɛn liŋ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee na rɔ̱diɛn liŋ kɛ jɛ kɛ ɣöö network mi guayɛ, dee network dee rɛ gɔaa kä dee na rɔ̱diɛn cua liŋ kɛ jɛ nɔnɔ. Kɛ ɣöö mi ci juat kɛ telephone thil ram mi liŋ rɔɔdɛ ci na rɔ̱diɛn liŋ kɛ ɣöö network mi thilɛ jɛ, mi thilɛ jɛ Landit ɛmɔ mi ci Landit mi gɔaa. Cɛ network kɛ jakä ɣöö ba mi bum bum kiɛ ba gɔaa dee jɔw ran dee lɛ liŋ ɛ gɔaa. Kä ci social media bä cikɛ dee mal a jek i̱ ce̱tkɛ network nan go̱r kɛ jɛ ɣöö ni na wä kä Facebook dee lɛr dee ka liŋ kä YouTube kɛnɛ, media ni kɔ̱kiɛn ce̱tkɛ TikTok ni. Kɛ kui̱c ɛmɔ kɛ network dakɛ, kɛ Landit ni kiɛ tin kɔn la̱t kɛ jɛ kɛ jɛ kɛ ti pual pual kiɛ ci kɛn gɔw. Ca guic ɛn ɣöö, ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛnɔnɔ. Ci puɔ̱nydɛ ɛn, nɛmɛ, cɛ cu pɛn, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ pɛn kɛ jɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ, mi ɛ ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ, go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath in kɔ̱kiɛn, kɛ kui̱ network kä mi ci to̱lɛ. Go̱r jɛn ɣöö kɛn in kɔn ti Landit ni tin la̱t kɛ network kɛ jɛ bikɛ yik a ti buɔ̱m buɔ̱m. Nɛmɛ ɛ kɛl mi dɔ̱ŋ, dee wä rɛy jɔam, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ci Landit ɛmɛ cɛ to̱l kɛ jɛ. Kɛ Landit mi bɛɛr ɛlɔ̱ŋ ni wen, cɛ naŋ ni ruɔ̱n kɛl kä ruaadɛ kä cɛ cu to̱l ɛn täm. Ɛ jɛ lɛ dan dee kɔn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bia tekɛ mal. Bye bye.